Endilla ottót añárattú ki gorón dorhar? Añára ziyán goríyum, añára ziyán goríyum, oinno kiyóttu cíkiyóre de gorá foribó, homse hom niyottú zottór mazé Islamor din fori zaitam, buzítam, tóile añára Islamor dinor mazé ki hoiyé de hín zaiyóre goittám, yar dóilla óito. Yar zottót Islamor din foriyó nozaní, buzíyo nozaní, no siní, din hoikká, añára hoikká, rait hoikká, moirottú óiye na, din óiye kiccú on no fai. Añárattú ehón oinno koume goijjé de ki óile gorá foribó to. Mane, Allar Rosul de asé, yíanor uore pakka loi, Allar Rosulor namor uore pakka loi, din loi, átot gorí zani de héttor loiyóre, oinno koume zikká goijjíl, añárattú e fote za foribó. E fote za foribár motolob óiye de ki, añáráre Bormar loi miliyóre, Bormar loi miliyóre Moge jenosaid goijjé. Nam Bormar faitthe. Bormar loi miliyóre añáráre Moge decóttu duñraiyé, haitthé, maijjé. Bormar loi miliyóre 1942 or lota, 35 or lota añáráre Moge mari, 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 koum hótom gorí gorí aiyér. Allar rahámot añára musolman óiyi, musolmanor dinor mazé Allaye añáráre foida goijjé. Añárattú ekkán báigyo, loça kéthir mazé gula bicí dóre. Tóile añáráre mariyóre furai no fare. Hétolla añára kucíc gorát táki. Toi ítara jenerecon uggúa mariyóre zodi abar 10-20 bosór bade ar uggúa maitte maitte añárattú yáttu baré bicí ói zagói manúic. Maijjé de yáttu baré bicí ói zagói. Endilla mazé añárálla ar furai no farer. Toi iccí siyánor hoitó saidde, Moge añáráre zenguri zenguri goijjé. Toi Moge re yían fírai dibolla buliyóre, Moge ze Bormar loi zenguri kélaiyé, añára hénguri kélai zaibolla añárattú bicí zorurot. Hénguri kélai zaibolla zorurot de. Moge añáráre maribólla Bormar loiyóre gaa birai diyé. Tabbe goijjé, zerfain diyé, militarit manúic golai diyé. Ham zedún asé, beggún tarár átot loiyé, akérotte state uddá tarár namot firai felaiyé. Toi añárattú yó ham beggún gorá foredde óile añára ki zerfain di farir né? Zerfain di fariyum? Añárar fuain. Bormaye, Moge zendilla Bormare de asé, Mogor fuain hókumotot golai diyé sorkarot, militarit golai diyé, agottú militarit golai diyóre de asé, militarir mazé ítarar fuain cóñcon ar sorkari, ói, kort wagairar mazé ítarar fuain cóñcon, mastor, madrasat wagairat wagairat beggín tarar fuain cóñcon zetto gorí felai faijjé, ítarar fuaindóre ítarar ziyán diya cúru goijjé. Policy, ítarar fuaindóre ítarar ziyán diya cúru goijjé. Kiyá? Tará foila fuain golai diyé. Yar agottí party, party zobana, ó salar zobana, folanar zobana, dosanar zobana, eke eke ek ek zobana giyói, kamiyab no, taró no, aró no. Forottí ibá asmaiyé ítara. Asmar mazé ítara kamiyab óiye, añáráre nuksan gorónor. Ehón añárattú endilla gorí zaito mone hoilé, añárattú añárar fuaindóre age military golai diya foribó. Military golai didde óile, tóile añárar kort kasari wagaira wagairar mazé añárar fuain suain ókkol añárattú military asón, tin fuilla, dui fuilla, hát fuilla ókkol añárar fuain suain ókkol óibo. E bosór, e bosór, aiyédde bosór, Moge zen añáráre 20-30 bosór, 40 bosór laiggé running ibá goitté, gúraite. Añárattú yó Mogore gúraibolla buli 20-30 bosór fán añárattú añárar fuain suaindóre military golai diya foribó. 20-30 bosór fán golai diya foribó de ane wala nosol beggúnore. Mane, añára machine ibá furaite añárattú, añárar fuain suain aste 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 dui fuilla, tin fuilla, ek fuilla zimmadari sóu bái ókkol foribó gái. Añára Mogore híba uñ zaite. Héto din óite óite añárar fuain ín biyar lakka óibo, añára ódode Bormar military re Moge zen zerfuain diye, añára yó ódode military r bútore añárar fuain suain táibo de, ínore zerfuain diyum. Tóile añárar generation zeto to beci ói zaibo. Añára generation beci ói zeto zaibo goi. Añára aste aste Moge ze báfe añáráre de asé haitté, maijjé, sijjé, loijjé, londa goijjé, batta goijjé, zedún goijjé. Añára aste aste Mogore yián borabor gorí gorí firai di fariyum. Mogor ín beggún óiyate Mogottú zen 20-40 bosór laiggé. Mogóttu zeén 20-40 bosór